Wel, nos fydda i chi, mae'n hyfryd. Fyna tôn Amazing Grace. O dde fi'n credu, fe. Mae'n dda bod ni'n dod gyda'n gilydd at orsedd gras. Yr arglwydd noswaith Emyr James heno ac yna cyfle i ni ar ôl yr oedfa cael cymdeithasu gyda'n gilydd dros baned nes mlaen. Felly pidwch rithro bant coeddiadau eraill yn yr wythnos, y cwrdd gweddi nos Fawrth. Gan bod un ddi Mawrth cyntaf mis, ni'n mynd i gyfarfod mewn tai, felly unau yn ein tŷ ni, neu yn hi Keith a Rhiain. Croeso cynnes i chi yna, 7:45 nos Fawrth. Nos Iawn, Emyn ar lain gyda Wyn. Mae hynny am 8 o'r gloch. Wener, bore coffi fan hyn, ac yna'r clybiau gyda'r hwyr. A Sul nesaf, os dwi'n mynd, fydd Emyr yn arwen ni yn y ddwy oedfa. Cofiwch bod gan ni'n fus newydd, bod casgliad y mis yn newydd, a ni'n casglu tuag at waith Lydia Adams, mae hi yn gweithio gyda myfyrwyr yn Slafinia. Ni'n cofio amdani, a fi'n siŵr bod ni'n clywed mwy am ei gwaith hi, a newyddion am ei gwaith hi yn ystod y mis. Ac yna jyst eto o ran trefn diogelu, os yw'r plant eisiau mynd allan neu mynd i'r tŷ bach yna, sicrhau bod rhieni neu rhiant yn mynd gyda nhw. A mae'n bosib mynd trwy'r drws fan hyn neu mynd mas ag o gwmpas lawr y drws ar yr ochr. Ond mae yna rhywun hefyd yn y cefen jyst mwyn diogelwch, mwyn sicrhau hynny. Dyna'r coeddiadau. Yna ni droi at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd. Arglwydd yw, ni'n diolch. Ni'n cael y fraint nawr o ddod yw tad, mab ac ysbryd glân. Ac ni'n diolch y ddarpariaeth di ar gyfer ddi'n barod. Ni'n diolch ti am yr hyn glywon ni bore yma, bod gyda ni un sydd yn fugail. Bod Iesu Grist yn fugail sydd yn tosturio wrth ei braidd, sydd yn caru ei bobl. Ni'n diolch i ti bod yn noddfa i ni, yn amddiffynfa i ni, yn gyfiawnder i ni, yn obeth i ni, yn fywyd i ni. Ni'n diolch i ti bod pob peth sydd angen arno ni heno ynddo fe. O arglwydd, ni'n diolch i ti mae fewn arch o ffeiriad ni. Ac ni'n gweddio wrth ni ddod ata ti heno. Byddwn ni'n cael dy brofi di yn dad i ni, a Crist yn frawd i ni. A bod ni'n profi fe yn agos ato ni, yn siarad â ni trwy dy air di. Bod ni'n ymwybodol bod ni wedi bod yn dy bresenoldeb di trwy heno. O arglwydd, tosturia wrthon ni, ni'n gofyn. Ni'n ymwybodol bod ni ddim yn heiddi dim byd o thlaw di. Ond ni'n diolch i ti bod ti yn dduw hael, llawn cariad. O arglwydd, atgoffa ni o hynny heno, wrth i ni daddoli di, a bydded naddoliad ni, wrth dy fodd di, ac yn dwy'n clod a mawl i ddenw di, ac i thfab ein gwaredwr, yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch Rodri. Mae'n emyn gyntaf ni heno yn gosod y thema ar gyfer yr oedfa rhif 690 yn y llyfr yma. Yr emyn yma'n sôn am y ffaith fod Duw a'i addewidion yn rhoi gobaith sicr i ni. Mae fel angor, cadarn, diogel i ni. Yng nghanol y storm, pan mae pob math o ofnau, marwolaeth a pob math o bethau eraill yn gallu codi dychryn arno ni, i ni'n gallu bod yn hyderus yn Nuw ac yn ei addewidion. O anfeidrol rym y cariad, anorchfygol ydyw'r gras, di gyfnewid yw'r addewid, a beri byth o hyn i mas.
Hon yw fy angor ar y cefnfor, na chyfnewid meddwl Duw. Fe addawodd, na chawn farw, yng nghlwyfau'r oen y cawn i fyw. Yn y dyfroedd mawr a'r tonau nid oes neb a ddeil fy mhen, ond fy anwyl briod Iesu, a fi farw ar y pren. Cyfaill yw yn afon angau, ddeil fy mhen i uwch y don. Golwg arno na i mi ganu, yn yr afon ddofon hon. Na ni sefyll i ganu mawd yn gilydd. Am droi eto heno i'r llythyr at yr Hebreaid. Ac i ni wedi cyrraedd pennod 6 ac yn edrych heno ar adnodau 13 i 20, felly 13 i ddiwedd y bennod. Nawr, jyst i roi rhyw fath o recap byr o le i ni arni. Mae'r awdur di dechrau nôl ar ddiwedd pennod 4, dechrau adran hir, adran hiraf y llythyr mewn ffordd, yn disgrifio Iesu fel ein harchoffeiriad mawr. Okay? So na'r pwynt mae'n mynd i fod yn neud dros y penodau yma i gyd yw fod Iesu fel archoffeiriad sydd yn well nag unrhyw archoffeiriad arall. Does neb yn gallu cymharu gyda'r archoffeiriad mawr yma. Ac wrth iddo fe ddechrau y ddadl yma, neu'r esboniad yma, mae di dyfynnu o Salm 110. Mae'n gwneud hynny ym mhenod 5 ac adnod 6. Mae'n cyfeirio at Salm 110 fel rhan o'r ddadl yma yn cymharu Iesu, neu'n esbonio sut mae Iesu'n archoffeiriad gan gyfeirio at Melchizedek. Nawr, ni ddim wedi cyffwrdd eto ar pwy oedd Melchizedek. Os dyw a'i mynd, byddwn ni'n cyrraedd hynny nawr ym mhenod 7. Okay? Ond ar y pwynt yna, wrth sôn am Salm 110 a meddwl am Melchizedek, mae'r awdur wedi mynd ar cwpl o tangents. Mae wedi mynd ar tangents lle mae yn gyntaf yn herio ei ddarllenwyr, okay? Yn rybuddio ei ddarllenwyr, ac yna yn annog ei ddarllenwyr, yn cysuro nhw. Right? Cyn, fel na ni weld, mae'n dod nôl ar ddiwedd pennod 6, unwaith eto, lle oedd wedi dechrau at Melchizedek. Okay? Nawr, tro diwetha, felly gaethon ni ran gyntaf y tangent, yr her, y rybuddion, bod angen i ni ddyfal barhau a peidio roi lan wrth ddilyn yr arglwydd Iesu Grist, bod angen i ni ddwy'n ffrwyth yn ein bywydau ni. Heno, i ni'n troi at yr
yr anogaeth, y geirio gysur. A mae'n driennu mewn ffordd bod yna wythnos di bod yn y canol, bod ni wedi gorfod aros i gyrraedd hyn, ond gobeithio bydd e werth y disgwyl. Okay. Felly, Hebreaid 6, dechrau'n adnod 13. Pan roddodd Duw, felly, a ddewid i Abraham, gan nad oedd ganddo neb mwy i dyngu wrtho, fe dyngodd wrtho i hun, gan ddweud, yn wir bendithiaf di, ac yn ddi-ai amlhaf di. Ac felly wedi disgwyl yn amyneddgar, fe gafodd yr hyn a addawyd. Oherwydd wrth un mwy bydd pobl yn tyngu, ac mae llw yn rhoi gwarant sydd yn derfyn ar bob dadl rhyngddynt. Felly, pan ewyllysiodd Duw brofi yn llwyrach i etifeddion yr addewid, mor ddigyfnewid yw ei fwriad, fe roddodd warant drwy lw, mwyn i ddau beth digyfnewid. Dau beth roedd yn amhosibl i Dduw fod yn gelwyddog ynddynt, beri i ni, sydd wedi ffoi am noddfa, derbyn symboliad cryf i ymaflyd yn y gobaith a osodwyd o'n blaen. Mae'r gobaith hwn gennym fel angor un bywyd, un diogel a chadarn, ac un sy'n mynd trwodd i'r tu mewn i'r llen, lle mae Iesu wedi mynd yn rhagregydd ar ein ran, wedi ei wneud yn archoffeiriad am byth yn ôl urdd Melchizedek. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air ei ni. Mae gynnoch chi ni weddio efo'n gilydd. Nw'n ni droi at Dduw mewn gweddi. O arglwydd ein Duw, i ni yn diolch i ti. Am gyfle unwaith eto i droi at y llythyr yma. Ac arglwydd bod ni wedi cael wythnos o seibiant. Arglwydd lle falle byddwn ni wedi dymuno mynd ymlaen yn syth o'r geiriau heriol i'r geiriau cysurlon. Arglwydd ni yn diolch am gael bod yma heno. Ac yn diolch bod ti yn Dduw sydd yn rhybuddio y rai rwy ti'n caru, ac hyd yn oed yn disgyblu y rai rwy ti'n caru fel tad da yn disgyblu ei blant. Ond arglwydd diolch dy fod ti hefyd yn addfwyn ac yn amyneddgar, a fel glywon ni bore yma'n trystyrio wrth y bobl. Diolch dy fod ti yn gweld ni heno fel defaid heb fugail, a trwy dy air arglwydd yn ein bugeilio ni, yn ein hannog ni, yn ein cysuro ni. A dad, ni yn gofyn felly arna ti siarad â ni unwaith eto. Arglwydd, ni'n cyffesu mae'r rannau o'r llythyr yma sy'n gallu bod yn ddigon anodd i'w deall. Arglwydd, weithiau mae'r cyd-destun a'r cefndir a'r darluniau a'r iaith sy'n cael ei ddynyddio yn gallu bod yn ddigon anghyfarwydd i ni. O arglwydd, nid i helpu ni felly, trwy dy ysbryd glân di, neu di agor ein deall ni, arglwydd, a roi goleuni ar y pethau hyn. Arglwydd, helpa ni i aros yn effro, os i ni wedi blino. Arglwydd, helpa ni i ganolbwyntio, os oes yna bethau eraill sy'n cymryd ein sylw ni. Arglwydd, helpa ni i gredu os amheuon yn ein calon ni. Ac arglwydd, helpa ni i ymateb ac i weithredu ar y pethau ni yn ei clywed, arglwydd.
Dad, os i ni fel rai o'r Hebreaid yma wedi mynd yn ddiog neu yn galed neu'n oer yn dy erbyn di. A'r Arglwydd a wneud i, trwy dy rybuddion di a trwy dy eiriau cynnes graslon di. Arglwydd, ddod â ni nôl. Arglwydd, os oes rhywun yma heno ac mae'r llwybr yn dywyll o'i blaenau nhw. Ac Arglwydd yn teimlo fel petai nhw yn y storm, yn y môr, a pob math o bethau yn eu poeni nhw, ac Arglwydd falle'r gelyn mawr yna angau yn ofn ac yn ddychryn. Arglwydd, beth bynnag ni'n gwynebu ar hyn o bryd, diolch fod gennym ni gobaith sicr, angor, un bywyd, un cadarn a diogel. Diolch, mae ti dy hun, ymherson o'r Arglwydd Iesu Grist, yw ein hangor ni. O, Arglwydd, cadw â ni felly, os gweli di fod yn dda. I ni'n ymddiried yn hunan i ti. Arglwydd, os i ni'n bobl i ti heno, os i ni wedi roi'n ffydd ni yn yr Arglwydd Iesu Grist, ni'n yn taflu'n hunan, gerdd y frondi ac yn pledio gyda thi i'n cario ni a'n helpu ni ym mhob ffordd. Dad, os oes yna rhywun yma heno sydd heb eto gredu, Arglwydd, gad iddyn nhw i ffoi am y noddfa fel petai, i weld eu hangen nhw ac i droi mewn ffydd at yr Arglwydd Iesu Grist. O, Arglwydd, clyw ein gweddi ni felly, ni'n gofyn i ti weithio yma, ac Arglwydd yn meddwl am ran eraill o'r byd, Arglwydd meddwl am wledydd fel Slofenia, ac gwledydd eraill sydd wedi falle cael ei effeithio yn y gorffennol gan gomunyddiaeth, Arglwydd neu gau a thrawiaeth o Arglwydd trigar ha. A wneud i ddynyddio dy weision di, dynyddio dy pob cenhadwr, Arglwydd, pawb sy'n dy garu di, mewn gwledydd fel Slofenia, a gwledydd eraill, Arglwydd, ni eisiau clywed am ardaloedd eang, lle mae yna fendydd, lle mae yna bobl yn troi at ti, ac yn cael eu hachub. O, Arglwydd, ystyria felly. A clyw ein gweddi ni, am bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant ar Arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni rhif 23 yn Grymaw 2. Ffyddlon 1, di gyfnewid. Oesol 1, ti yw craig fy hedd. Arna ti, rwy'n dibynnu. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu.
Bydd y mwyafrif ohono ni yn ymwybodol fod gair Duw, y Beibl, yn aml yn gosod gwirioneddau ochr yn ochr mewn ffordd sydd yn anodd i ni ei deall. Pethau sydd i'w weld, a mewn un ystyr, sydd yn gwrthweid ei gilydd neu sydd yn eistedd mewn tensiwn gyda'i gilydd, ochr yn ochr. Nawr, dylse hynny ddim yn syni ni. Mae yna lot o bethau i ni'n defnyddio o ddydd i ddydd. Dyn ni ddim yn deall, a ni'n derbyn nhw'n dyn ni. Faint ohono ni sy'n wir yn deall sut mae microwave yn gweithio? Neu faint ohono ni sy'n wir yn deall sut mae'n car ni yn gweithio? Neu ein ffôn symudol ni? Ni ddim yn deall y pethau yna, ond ni ddim wedyn yn dweud, wel, sa'n deall felly sa'n gallu derbyn e. Na. Mae yna rai pethau sydd wedi ei datguddio i ni gan Dduw yn ei air, a maen nhw'n adlewyrchu'r ffaith fod yn Dduw holl wybodus, holl alluog, tragwyddol, Duw sydd tu hwnt i'n deall ni, ac yn dangos hefyd bod ni yn bobl meidrol, fel glywon ni bore yma, yn bobl limited, yn gyfyngedig, mewn lot o ffyrdd, yn bobl sydd yn araf i ddeall. Mae'n y bethau ni ddim yn gallu ei deall. Mae sawl enghraifft amlwg yn does o hyn. Chi'n meddwl am y drindod. Mae Duw wedi datguddio ei hun i ni fel trindod, fel tad, mab ac ysbryd glân. Un Duw mewn 3 pherson. A ni ddim yn gallu deall hynny'n llwyr ydyn ni. Neu, mae'r gair wedi datguddio i ni fod Iesu Grist yn dduw ac yn ddyn. Yn 100% Duw, yn 100% dyn. Neu mae'r Beibl wedi datguddio i ni bod person yn cael ei cyfiawnhau trwy ffydd yn unig. Ac eto ar yr un pryd, mae ffydd heb ffrwyth, heb weithredoedd, yn farw. Mae'r pethau yma yn sefyll ochr yn ochr, chi angen eu cymryd nhw a'i dal nhw mewn tensiwn gyda'i gilydd. Ac wrth i ni droi at Hebreaid penod 5 a 6, mae dyn ni enghraifft arall yn does, y pethau yma sy'n cael ei dal mewn tensiwn. Mae gennym ni ar y naill llaw cyfrifoldeb personol ni. Ac yn y llaw arall, gwaith sofran Duw. Tro diwetha, o'n i yn Hebreaid, oedd y pwyslais yn doedd ar ein cyfrifoldeb personol ni. Mae'r awdur yn rhybuddio ac yn herio ei ddarllenwyr. Yn i'w i ddefnyddio iaith o mannau eraill, mae angen i chi wneud eich iachawdwriaeth chi'n sicr. Mae angen i chi weithio allan y pethau yma mewn ofn a dychryn. Mae angen i ni sylweddoli bod y bywyd Cristnogol yn un o ddyfalbarhad. Os ych chi wir wedi'ch achub, byddwch chi yn parhau hyd y diwedd, a felly mae'n annog nhw i efelychu y pethau hyn, neu i ymaflyd, dal gafel yn y pethau hyn. Mae'n y gyfrifoldeb. Ni fod i wneud y pethau yma. Ni fod i gredu, ni fod i ufuddhau, ni fod i ddilyn. Ond yna, ochr yn ochr, mae gennych chi gwirioneddau fel y rai ni'n edrych arnyn nhw heno. Sef mae Duw ei hun sydd yn gweithio yno ni. Fod y Duw sofran yma yn sicr o gyflawni ei fwriadau ac o gwblhau y gwaith da mae wedi dechrau yno ni. Mae gwaith Duw ydym ni, a bydd ddim yn gollwng ni, neu yn gadael y rhai sydd wedi ymddiried ynddo fi. Dyna ni'n mynd i feddwl am heno. Yr cysur yma.
y cysur rhyfeddol yma, fod Duw trwy ei addewidion a trwy ei lw, fod e wedi tyngu, fod e yn mynd i'n gwarchod ni a cadw ei bobl hyd y diwedd. A mae hyn yn gysur, chi'n gweld. Mae'n gysur mawr. Mae'r awdur yn disgrifio'n sefyllfa ni yn dydy yn adnod 18. Mae'n dweud amdano ni fel Cristnogion, ni yw rai sydd wedi ffoi am noddfa. A mae'r iaith mae'n defnyddio fyna, fel petai'n cyfeirio at, yn yr Hen Testament, rhywbeth o'r enw y dinasoedd noddfa. A beth oedd yn digwydd yn yr achos hynny, os oedd rhywun wedi pechu ac wedi lladd rhywun yn anfwriadol, bydden nhw'n gallu ffoi am noddfa. Ffoi i un o'r dinasoedd noddfa i sicrhau bod eu bywyd nhw yn cael ei warchod. A mae'r awdur fan hyn, fel petai'n defnyddio iaith tebyg i ddisgrifio'n sefyllfa ni. Nawr, dyw'n sefyllfa ni ddim union yr un peth, achos i ni yn gwbl eog, ynddi ni. Ni ddim jyst wedi pechu'n anfwriadol, mae hynny'n wir, ni wedi pechu'n fwriadol. Ac ar hyn i ni'n ei heiddi yw barn Duw a chosb Duw. Ond mae'r awdur yn gweud i ni nawr, ni wedi gweld ein hangen, a wedi gweld ein problem, wedi gweld ein pechod, a ni'n ffoi. Ni yn y broses, ni'n ffoi am noddfa, ac ni wedi gadael yr hen fywyd, a mewn ffordd ni wedi gadael ein cartre a diogelwch y gorffennol, a ni wedi roi'n gobaith ni yn yr arglwydd. Ni wedi ffoi am noddfa i Iesu Grist. A'r cwestiwn yw, ydyn ni mynd i gyrraedd y diwedd? A falle, wrth i ni glywed be glywon ni tro diwetha yr her, y rybuddion yma, falle bod ni'n teimlo'n ofnus. Falle bod e'n gwneud i ni betruso, ni'n edrych ar ein bywyd ni ddim yn gweld cymaint o ffrwyth a byddwn ni'n hoffi, a ni'n meddwl, wel, ydw i yn mynd i gyrraedd y noddfa? Ydw i yn mynd i gyrraedd diwedd y ras fel petai? Be mae'r awdur eisiau ni weld yw hyn, peidiwch anobeithio. Ein bod ni yn wan, mae e yn gryf. Ac os yw'n ffydd ni ynddo fe, nid nerth ein ffydd ni sy'n bwysig, ond gwrthrych ein ffydd. A felly, rydyn ni i ddal gafael yn y gobaith yma sydd gennym ni, y gobaith sicr yma sydd gennym ni, y gobaith yma sydd fel angor, cadarn a diogel i'n bywyd ni, sef Iesu Grist ei hun. Felly, gadewch ni feddwl sut mae'r pethau yma'n cael eu cyflwyno i ni. A'r pwynt cyntaf eisiau ni nodi heno yw y sicrwydd dwbl sy'n cael ei roi i Abraham. Okay? Sicrwydd dwbl i Abraham. Be fi'n golygu? Wel, ni'n cael ein cyflwyno i'r syniad yma o sicrwydd dwbl wrth i'r awdur sôn am hanes Abraham. Gydwch chi ddarllen, cyfeirio mai at Genesis 22 ac adnod 16. Genesis 22, 16, ni'n darllen hyn. Mae Duw yn dweud, tyngais i mi fy hun, medd yr arglwydd. Oherwydd i ti wneud hyn, heb wrthod roi dy fab, dy unig fab, bendithiaf di'n fawr, ac amlhau dy ddisgynyddion yn ddirfawr, fel ser yn efoedd ac fel y tywod ar lan y môr. Bydd dy ddisgynyddion yn meddiannu pyrth ei gylynion, a thrwyddynt bendithu'r holl genhedloedd y ddeiar, am i ti i fyddhau i'm llais. Be sy'n digwydd fyna? Wel, chi'n cofio, oedd Duw wedi galw Abraham. Ac oedd Duw wedi gwneud addewidion mawr i Abraham. Oedd wedi gweud, Abraham, gad
dy gartre, gad dy wlad dy hun, gad mwyafrif o dy deulu a dy ffrindiau, a dere dilyn fi. Fi'n mynd i roi gwlad newydd i ti, fi'n mynd i dy fendithio di, fi'n mynd i roi teulu mawr i ti, a trwy o ti fi'n mynd i fendithio y byd i gyd. Mewn un ystyr, oedd hynny'n ddigon ond oedd. Pan mae Duw yn addo, fel oedd e wedi addo i Abraham, ni'n gallu bod yn sicr, yn hyderus. Okay? Pwy yw Duw? Fe yw y gwir Dduw. Fe yw y digelwyddog Dduw. Dyw e ddim yn ei natur na'i gymeriad i ddweud celwydd. Neu os mae'n dweud rhywbeth i torri ei air, torri ei addewid. Okay? Felly, os mae Duw yn addo rhywbeth, mae hwnna'n sicr. Ond yn Genesis 22, mae rhywbeth pellach yn digwydd yn does. Mae Duw yn profi Abraham. Yn profi ei ffydd yn dweud wrth Abraham i aberthu Isaac, mab yr addewid. A mae Abraham yn ei fyddhau. Mae'n ymddiried yn addewidion Duw. Mae ganddo fe ffydd, hyd yn oed os ydw i yn gorfod lladd Isaac, mae'n rhaid bydd Duw yn codi yn ôl yn fyw mwyn cyflawni ei addewid, achos mae Duw wastad yn cadw ei addewidion. A felly yn Genesis 22, mae yna rhywbeth arbennig yn digwydd, achos mae Duw, y Duw sydd wedi addo yn sicr, mae'n ychwanegu rhywbeth. Yn dweud fod Duw yn tyngu llw. Right, in Saesneg, we would say, swears an oath. Beth yw llw? Wel, llw yw dweud yn y ffordd mwyaf difrifol posib bod chi'n mynd i wneud rhywbeth. A mae'r awdur yn esbonio i ni yn dydy. Falle bod yna ddadl rhwng doi blaid a felly mae un ochr yn tyngu llw mwyn pwysleisio sicrwydd y peth. A fel arfer, chi'n gorfod tyngu llw i rhywbeth mwy na chi. Hynny yw, chi'n falle'n addo yn y llys efo llaw chi ar y Beibl, neu yn addo a tyngu ar sail rhywbeth mwy na chi. Wel, dydy Duw ddim yn gallu gwneud hynny, felly mae'n tyngu iddo fe ei hun. Ond chi'n gweld y pwynt fan hyn? Mae Duw wedi addo, sydd yn sicr, ond nawr, mae di tyngu llw ar ben hynny. Mae fel petai yn rhoi sicrwydd dwbl. Does na ddim amheuaeth. Does na ddim cwestiwn. Mae'r awdur yn sôn am y peth mewn ffordd yn dydy yn adnod 18. Mae'n dweud nawr, mae yna ddau beth di-gyfnewid. Dau beth sy'n amhosibl i Dduw fod yn gylwyddog yn ddyn. Hynny, os ydy ddim yn gallu torri ei addewid, mae hwnna'n sicr. Wel, yn dwbl i sicr, dwi ddim yn gallu mynd yn erbyn yr hyn mae e wedi tyngu. Mae yna sicrwydd dwbl i Abraham. Ac wrth gwrs, mewn ffordd, mae'r hyn oedd Duw wedi addo a wedi tyngu i Abraham wedi cael ei cyflawni yng Nghrist. Fe yw mab yr addewid. Fe yw'r brenin a ddawyd y byddai'n codi o deulu Abraham. Trwy Iesu, mae holl cenhedloedd y ddeiar yn mynd i gael ei bendithio. Felly mae yna sicrwydd dwbl wedi cael ei roi i Abraham. Ond mae'r awdur, fel petai mynd mlaen i ddweud rhywbeth mwy yn dydyn, neu rhywbeth arall. Drychwch eto ar adnod 17. Felly, pan ewellysiodd Duw brofi yn llwyrach i etifeddion yr addewid, pwy nhw? Wel, ni. Mor ddi-gyfnewid yw ei fwriad, fe roddodd warant drwy lw. Nawr, at be mae hynny'n cyfeirio? Mae rai pobl yn meddwl, wel, cyfeirio at be ni wedi gweld yn barod, yr addewid ar llw i Abraham. A falle, neu mae hwnna yn wir, ond fi'n credu bod e'n golygu rhywbeth mwy. A fan hyn ni dod i'r ail bwynt, y sicrwydd dwbl sy'n cael ei roi i Grist. Yn dyfa.
Nawr, sut nath yr adran yma ddechrau? Siwr nath ni gyrraedd y pwynt yma yn y tangent, chi'n cofio? Mae'n anodd di, cadw'r pethau yma'n glir yn ein pen. Wel, nath ni gyrraedd fan hyn achos bod yr awdur wedi cyfeirio at Salm 110, yn dyfa. Sôn am Melchizedek. Okay, fel wedes i, tro nesaf nhw'n i ddod gobeithio at Melchizedek ei hun. Os chi'n troi at Salm 110, beth ych chi'n gweld? Wel, chi'n gweld addewid a llw. Yr un peth eto, sicrwydd dwbl. Addewid sicr, ond yr addewid yna fel petai'n cael ei dyblu gyda llw. A'r tro hwn i'r Meseia Iesu. Gyda chi fi ddarllen ychydig o Salm 110 i ni. Salm 110, mae'r addewid ar y dechrau. Dywedodd yr arglwydd wrth fy arglwydd, felly'r tad yn siarad wrth y mab, eistedd ar fy neheilaw, nes i mi wneud dy elynion yn droedfainc i ti. Yr addewid fyna yw bod y Meseia, yr arglwydd Iesu, yn mynd i eistedd ar ddeheilaw'r tad nes bod pob gelyn wedi trechu. Mae'n mynd i fod yn frenin am byth. Ond yna, mae dynnu'r llw yn adnod 4. Tyngodd yr arglwydd ac ni newidia yr wyt yn offeiriad am byth yn ôl urdd Melchizedek. Tyngodd yr arglwydd. Mae'r Meseia, pan fydd e'n dod, yn mynd i fod nid yn unig yn frenin ar ei orsedd am byth, ond mae'n mynd i fod yn archoffeiriad ar ran ei bobl am byth. Dyna, mae Duw wedi addo. Wedi addo i'w hun. Dyma mae'r tad wedi addo i'r mab. Ac wedi tyngu wrtho y bydd yn digwydd. A felly mae yna sicrwydd ddwbl nawr i'r arglwydd Iesu Grist, mae dyma fydd yn cymryd lle. Meddyliwch am rai o'r pethau wnaethon ni glywed am yr archoffeiriad. Chi'n cofio be wedon ni am archoffeiriad? Mae'r archoffeiriad yn gorfod gallu cynrychioli ei bobl. A mae archoffeiriad yn gorfod cydymdeimlo gyda'i bobl. A mae archoffeiriad yn gorfod gallu cario ei bobl i fewn i bresenoldeb Duw ac achub ei bobl. Mae'r archoffeiriad mawr yn gorfod cymodi Duw a'i bobl. A nawr, mae yna addewid a llw fod hynny yn mynd i ddigwydd. Chi'n gweld y pwynt? Does dim ansicrwydd. Does dim amheuaeth. Does dim byd yn gallu newid na diddymu hyn. Mae Duw, y Duw oedd yn mynd i gadw ei addewid a'i llw i Abram, yn mynd i gadw ei addewid a'i llw i Grist. Beth bynnag mae hynny'n costio? Hyd yn oed pan oedd e'n golygu fod angen i'r arglwydd Iesu i ddod i'r byd fel dyn ac i ddiodde ac i farw mwyn cyflawni'r cynllun yma, dyna oedd yn gorfod digwydd. Nawr pa wahaniaeth mae hynny gyd yn i'w wneud i ni? Mae yna addewid a llw i Abraham. A nawr ni wedi clywed bod yna addewid a llw, y sicrwydd dwbl yma i Grist, bod e'n mynd i fod yn archoffeiriad. Pa wahaniaeth mae hynny'n gwneud i ni? Wel, dyma'r pwynt ola. Y sicrwydd dwbl i ni. Chi'n gweld bod yr addewidion a'r llwon yma wedi ei gwneud i Abraham ac i'r Meseia Iesu, nawr, trwy ffydd, maen nhw'n dod yn eiddo i ni. Trwy ffydd, os chi'n Gristion, rydych chi yn un o etifeddion yr addewid.
Trwy ffydd, i chi wedi dod i fewn i'r cyfamod yna gydag Abram. I chi wedi dod yn un o ddisgynyddion Abram. A felly mae'r hyn o Dduw wedi addo i Abram a tyngu llw iddo fe i Abram, mae hynny yn dod i chi. A'r un peth gyda'r arglwydd Iesu Grist. Rydyn ni nawr trwy ffydd yn un gyda fe. A felly mae'r hyn o Dduw wedi addo a tyngu iddo fe, mae hynny'n cael ei roi i ni. Yr arglwydd Iesu Grist yw'r archoffeiriad mawr am beth ein mwyn ni. Os allai roi e fel hyn, mae'n dwbl. Sa'n gwybod beth o hwnna, sa'n ddigon o fath ymategydd. Mae'r awdur yn cyfleu hynny ni yn dydi efo darlun. A darlun yn dynyddio yw angor. Right? Os yw'r pethau yma cafodd ei addo a'i tyngu i Abram, a'i addo a tyngu i Grist, nawr wedi dod i ni trwy ffydd. So mae hwnna'n edrych, mae'n edrych fel angor. Ac os chi eisiau dychmygu'r angor yna, angor efo 4 raff, neu 4 cadwyn yn ddiogel, yn gadarn. Eisiau chi ddychmygu, right? Os ych chi'n Gristion, mae yna raff neu cadwyn, a chi methu weld ond bob dydd, pob cam o'r ffordd wrth i chi ffoi am y noddfa, mae'r cysylltiad yna. Cysylltiad sicr, dwbl, rhwng chi a'r angor ei hun, sef yr arglwydd Iesu Grist. A weithiau mae yna degau lle fyddwn ni falle'n crwydro. A falle bydd y gadwyn yn mynd yn llac, neu'n fwy llac. A bydd e'n teimlo fel petai, hang on, dwi'n ddim yn sicr ddim mwy. Wel na, dyw'r angor ddim di symud. Be sy'n angen i chi wneud pan mae cadwyn neu raff yn mynd yn llac, chi'n tynnu arno fe'n di chi. A wrth gwrs, ni ddim yn gallu gweld yr angor. Ond dyw morwyr yn aml iawn ddim yn gallu gweld yr angor. Doedd hwnna ddim yn newid pethau, di e? Ni ddim yn gallu gweld yr arglwydd, ond dyw hynny ddim yn golygu bod ein gobaith ni heno yn llai sicr. Mae'r arglwydd Iesu Grist wedi byw. Mae e wedi marw, mae e wedi atgyfodi, mae e wedi ei ddyrchafu gan y tad i'r nefoedd. A dyna lle mae e nawr. Mae'r awdur yn dynyddio y darlun yma bod wedi mynd i mewn i'r tu mewn i'r llen. Fel yr archoffeiriad gyntaf, mynd i fewn i'r tabernacl, neu i fewn i'r deml, ac yn mynd i fewn ar ran y bobl i bresenoldeb Duw. Oedd neb arall yn cael dod, dim ond fe unwaith y flwyddyn. Mae rhywbeth gwahanol fan hyn yn does. Achos mae Iesu wedi mynd i fewn yn barod, mae e yna nawr, a mae wedi mynd yn rhagredydd ar ein rhan. Mae e wedi mynd i baratoi lle ar ein cyfer ni. Mae e wedi mynd i arwain y ffordd, a mae e yna nawr, fe yw ein hangor ni. Sdim byd yn gallu ei symud o'i le. Chi'n ame, chi'n ofni, chi'n teimlo'n wan, chi'n teimlo'n analluog, chi'n ymwybodol o'ch methiannau chi, well, good. Dwi'n ddim yn ei symud yr angor. Ond fel wedes i ar y dechrau, mae'r gwirioneddau yma'n rai sydd i'w cymryd ochr yn ochr, yn dyn nhw. A felly tro diwetha, pan o'n i'n sôn am yr her a'r rybyddion, hyd yn oed fyna roedd na eiriau o gysur. Ni fod i ymdrechu a dyfal barhau
ond Duw ei hun sydd yn ein cario ni. A mae'r un peth yn wir fan hyn, yn dydy. Ni wedi clywed chydig heno am yr sicrwydd dwbl sydd gennym ni. Mae mor sicr. Crist yw yr angor. Mae'n gadarn, mae'n ddiogel. Does dim lle gyda ni i boeni bod e'n mynd i symud o'i le. Ond beth felly ddylsyn ymateb ni fod? Wel, mae'r awdur yn dweud, yn dydy. Mae gennym ni, adnod 18, symboliad cryf i ymaflyd yn y gobaith os odwyd o'n blaen. Pam bod Duw wedi roi'r sicrwydd yma i ni, mwyn i ni ddal gafael ynddo fe. Felly heno, daliwch gafael. Grabiwch yn yr raff yna, neu'r gadwyn yna. Daliwch ynddo fe'n dyn. Os oes yna unrhyw llacni ynddo fe, tynnwch eich hunan yn agosach trwy ffydd at yr arglwydd Iesu Grist, a peidiwch gadael fynd. Mwyn ei enw. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu wrth i ni orffen. Can ychydig yn fwy newydd, falle'n llai cyfarwydd i rai ohono ni. Pan fydd ffydd yn bygwth ffoi, arglwydd, dal fi'n dyn. Pan o'r temtiwr bron am troi, arglwydd, dal fi yn dyn. Gwan yw ngafael yn dy law ar fy nhaith drwy'r byd. Ofna i lawer i mi ddaw, arglwydd, dal fi yn dyn. Rwy'n ni sefyll i ganu.
ac yn awr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda phob un ohono ni o'r awr hon ac hyd byth. Amen.